works through what is called the Adult Educator Network. One such event is the Adult Learning Symposium, which is held once every 2 years. Incidentally, the next one will be held later this year. And IL also does conduct research with local and international institutions on adult learning. สถาบันนี้นะครับที่เรียกว่าสถาบันเรียนรู้สำหรับผู้ใหญ่นะครับก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับจัดสัมมนา2 ปีครั้งแล้วก็มีการเชื่อมโยงไปกับสถาบันเช่นกันในต่างประเทศด้วย Right, so with that, the third component, of course, is the training providers. So earlier, I've already went through with you the accreditation process, which is how we bring in the approved training organizations, which is at the lower level you see here. Now, above this level, we also have another tier of training providers we call the CET centers, the Continual Education Training Centers. Okay, what makes it, what differentiates CET centers from our regular approved training organizations is that the CET centers offer a comprehensive array of WSQ courses to the public, as well as additional services such as employment advisory and job placement. คือพอเรามาดูถึงบริษัทนะครับหรือองค์กรที่สามารถจัดการหลักสูตรได้นะครับนอกจาก ATO นะครับก็คือบริษัทที่ได้อนุมัติที่จะมาสอนหลักสูตรนี้แล้วนะครับซึ่งมี400 กว่าบริษัทนะครับคือนอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังมี CET นะครับซึ่งคือเป็นศูนย์ที่จะมาสอนหลักสูตรนะครับอย่างเคร่งครัดอีกด้วย And above the CET centers, there is one more level of training providers, what we call the National CET Institute. There are only 5 organizations that are granted the status. And what separates this National CET Institute from the CET centers is that they offer holistic solutions. So everything from the range of seeking jobs, going for training, and also career counseling, all can be found under that one roof in these 5 organizations. เติมอีกนิดนึงนะฮะคือนอกจากATO ที่มีเยอะมากนะครับแล้วเรามี CET ก็คือศูนย์จัดคอร์สแต่ศูนย์ CET เนี่ยเขาก็จะให้เซอร์วิสมากกว่า ATO นะครับนอกจากการจัดอบรมแล้วเนี่ยเขายังมีการบริการที่ปรึกษาในเรื่องของการหางานนะครับแล้วเหนือไปอีกนะครับจาก CET ก็จะมี National CET อันนี้คือมี5 แห่งนะครับที่เขาจะให้บริการค่อนข้างครบถ้วนตั้งแต่ฝึกอบรมไปจนถึงให้คำปรึกษาในเรื่องการหางานเพราะฉะนั้นก็จะมีหลายๆองค์กรซึ่งแบ่งหน้าที่กันเป็นขั้นๆ And to further support the provision of quality training providers, WDA has also set up 2 national CET campuses. The one that you see on your left, the Devanaya Institute for Employment and Employability, is located on the western side of Singapore. And the one on the right, the Lifelong Learning Institute, is on the eastern side, which is where we are right now. นี่ก็คือตัวอย่างของศูนย์ CET นะครับซ้ายมือขวามือนี่ก็เป็นที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ Okay, so for the 4th component, career centers, in addition to the provision of training, trainers, and training provider organizations, WDA also set up 6 career centers across Singapore to help our job seekers match them to jobs. In addition, we also have a specially dedicated career center called Caliber Link, which caters very specially to professionals. มีศูนย์จัดหางานนะครับในสิงคโปร์มีทั้งหมด6 ศูนย์นะครับแล้วก็อีกศูนย์หนึ่งที่เรียกว่า Caliber Link ศูนย์เหล่านี้ก็คือโฟกัสไปที่ช่วยนักเรียนที่จบจากคอร์สเหล่านี้กับการหางานที่เขาต้องการ Okay, so this brings me to the final component, tripartite partnership.
Okay, so a CET system cannot be sustained without the support of the unions and the employers. WDA collaborates with the unions in worker outreach, such as recruitment activities, job coaching. Okay, and some examples of our partnerships, as you can see here, we have joint recruitment activities with one of the organizations we did it with was the Marina Bay Sands Resort. We also did outreach to workers through the Employment and Employability Institute. In addition to that, WDA also works with employers through our industry skills councils to validate standards, which I shared earlier, and also through employer federations on initiatives such as recruitment and retention of older workers. One example of a tripartite cooperation that we'd like to highlight was during the 2008 economic downturn that Singapore faced, where we worked together with the unions to save jobs through this program we call the Skills Program for Upgrading and Resilience, or SPUR for short. It's what you see right in the center. องค์ประกอบสุดท้ายนะครับก็คือเป็นการร่วมมือนะครับระหว่างสถาบันกับภาคเอกชนแล้วก็บริษัทจ้างงานต่างๆนอกนะครับยกตัวอย่างเช่นเราก็ได้มีจัดกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับเช่นจัดกิจกรรมร่วมกับ Marina Bay Sands เพื่อที่จะให้นักเรียนมีโอกาสไปหางานในองค์กรต่างๆ Okay, so our CET system is supported by government funding, and this government funding comes through two sources. The first is the Skills Development Fund, which is collected from the employer organizations in Singapore. And the second one is interest from the Lifelong Learning Endowment Fund. This is basically a fund that the Singapore government has prepared, and the annual interest generated from this fund is used to subsidize the training that our workers go through. งบประมาณของ WDA นะครับก็มาจาก2 ส่วนหนึ่งคือมาจากบริษัทก็คือนายจ้างนะครับและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากดอกเบี้ยนะครับจากกองทุนที่รัฐบาลเขาจัดเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเงิน2 ส่วนนี้ก็จะเป็นเงินงบประมาณของ WDA. So both employee and employers can benefit from this funding, as it is paid out in two forms: cost-free funding and absentee payroll. Trainees enjoy subsidies of between 70 to 95% of the course fees, depending on the profile of the worker, as you can see here. So low-wage workers up to 95%. PME, which refers to professionals, managers, and executives, are entitled to up to 70%. In addition to the cost-free funding, employers can also enjoy what we call absentee payroll to defray costs associated with the employees being absent from the workplace in order to undergo training. So again, depending on the profile of the worker, employers can receive between 80 and 95% of the salaries. โครงการนี้